Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing kơ mơi mơdung tơlơi yet lĕ ruă ruê mơ̆ng anih ataih ƀuôn kơbưi. Mơi hŏk mơak ayŏng adơi ah, mơi ama ƀuôn sang, pơ ih sem lăng kơ mơi mơdah grăp hrơi mông, thưr kơ ană ƀuôn sang ta hăng tơlơi pơhing. Grăp hrơi mông mơi tui mă sem lăng, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ană ƀuôn sang kơ ta ră anai, tơlơi pơhiăp anai. Anŭn tơlơi pơhiăp anai hiư̆m pă lĕ, kơ mơi hmâo, yua hmâo ƀing tơpul mă bruă hrŏm hơbĭt, lĕ thưr, laih dơ̆ng grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang ta kơ sem lăng laih thâo krăn kơ ră anai kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng ƀing Yuan hăm plư, laih dơ̆ng lu anih ƀing kơnuk kơna dưm bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, wơ̆t pơ čar rơngiao, wơ̆t pơ anih čar Thái, wơ̆t anih lŏn čar tơpơngư ta mơsĕ mơ̆n. Anŭn ră anai hiư̆m pă tơlơi răng, ră anai ñu plư mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn hơnai lĕ lu mơnuih ta lĕ, đaŏ lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi ngă sat kơ ta. Anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai tơlơi đaŏ, jing hăng tơpul ƀing mă bruă kơ Ơi Adai prai dăng ta pô. Tơlơi đaŏ lĕ ñu hmâo ƀing mơnuih pô phŭn akŏ ñu yap ƀing mục sư yơh ñu dưm pơhngah dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô. Tơlơi pơdjai anŭn lĕ ƀu djơ̆ djai mơ̆ng thŏng rơbŏk ƀôdah phao kơtuang ôh, ñu djai mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Anŭn lăm sa čô ñu djai lĕ tui abih pô lŏn čar tơpơngư ta yơh. Anŭn ih thâo ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi bruă mă anai lĕ hơdră ñu yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, yua dah rơnŭk ta anai rơnŭk mơ̆ng tơlơi đăp năng mă bruă hăng tơlơi geh găl ƀu hmâo nao hăng tơlơi hlơr ƀiă sĕ rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo dih ôh. Anŭn rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai brơi ta ƀuh klă thâo pơñen kơ Yuan ngă mơneč. Ih ƀuh mơ̆, tơdah ta yua hăng tơlơi tôn giáo, ñu tôn giáo mơ̆n. Tôn giáo ƀơi ñu mă, ñu mă tăm ih ƀuh mục sư ñu mŭt čuăn ruah laih. Hlơi mrô sa ñu mă, ƀing djă akŏ mục sư Siu Kim. Ñu mơdơ̆ng brơi pơ anăp tih, laih dơ̆ng ñu mă mục sư Siu Kim yơh bia đỡ đạn tơ ñu. Hiư̆m pă lĕ mục sư Siu Kim laĭ, lŏn čar Việt Nam, lŏn čar Đêga, lŏn čar tơpơngư lĕ Việt Nam hmâo rơngai tơlơi đaŏ laih. Ră anai kơnuk kơna djru sang jơnum djăp anih. Ƀu hmâo pô hlơi kăn trơ tơlơi đaŏ ôh, hmâo tơlơi rơngai hŏk mơak mơi tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆. Tơlơi hiăp anŭn yơh, pơdjai ană tring ƀuôn sang ta ră anai. Samơ̆ ta pô ră anai tơlơi đaŏ, ñu đaŏ, ta đaŏ mơ̆n, ta đaŏ, ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta kiăng, hiư̆m pă ta kiăng tổng lãnh hội ta pô. Mơsĕ ta ngă hmâo sang, ta kiăng sang ta pô, ta kiăng, ƀu djơ̆ mơ̆n ta nao mŭt pơ sang arăng. Tui kơ mơ̆ ruă ruê lu wơ̆t ih ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh, Nguyễn Phú Trọng, ñu hmâo Ơi Adai mơ̆. Ông Tô Lâm ñu thâo krăn Ơi Adai mơ̆, Phạm Minh Chính ñu thâo krăn Ơi Adai mơ̆. Nông Đức Mạnh ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆. Ñu ƀu đaŏ ôh. Samơ̆ trong nội bộ đảng ñu anŭn yơh ñu brơi ih đaŏ kơ Ơi Adai. Ih mĭn lăng. Djơ̆ mơ̆. Ñu lợi dụng có chức có quyền anai yơh, ñu tăt hĭ abih bang ană ƀuôn sang ƀu brơi đaŏ Ơi Adai, kiăng đaŏ kơ Hồ Chí Minh. Thờ đảng trên hết ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi dŏ mơi ƀu čang ôh kơ tơlơi anai, wơ̆t kâo lĕ ru ayŏng adơi lăm kăn dơ̆ng, ta lĕ kiăng kiă kriê ta pô yơh, pô phŭn pô kơ, pô lŏn. Ta klă. Ta yap ta lĕ jing hiư̆m pă, ta tui ĕp tơlơi đaŏ lĕ khă ta khŏm hmâo tổng lãnh hội. Ta pô. Kơ tŭ yua tổng lãnh hội. Tổng lãnh hội anai yơh sâo pơjing kơ pul mă bruă. Tổng lãnh hội anai yơh pơjing hmâo lŏn čar. Tổng lãnh hội anai yơh pă prăk ih gum gôp prăk pơnao pơnŭn yơh. Prăk ngơ ñu, prăk xây dựng kơ bruă lŏn čar. Djru kơ ană ƀuôn sang tơnap tap. Tơlơi hrăm ar. Anai yơh. Biă mơ̆ng tổng lãnh hội anŭn. Pơ ta lĕ kơ đaŏ hiư̆m đaŏ, đaŏ yơh đaŏ klum ban yơh, đaŏ ƀu hmư̆ kơ arăng ôh kơ đaŏ Ơi Adai, kâo ƀu thâo bruă đĭ čar ôh, pô ñu ƀlŏr. Ñu đaŏ tơ mơ̆ arăng nao mă lĕ sang ñu ur mơ̆ ayŏng adơi. Arăng nao mă gŏ sai mă gŏ ñăm ñu, tŭ ñu sĭ đaŏ. Ăt ñu ur mơ̆ lah. Yua anŭn mơi dŏ sem lăng hơnai. Djăp kring tăm ih ră anai hơnai. Tui kơ kring Dak Lak anai hlơi ñu plư, ơi Dak. Nao pơgang brơi. Pơ gah tơ kơ dah gah nhân quyền hlơi ñu mă. Ih Tuân, ñu mă ƀơi. Gah Phú Yên dih. Ñu mă nao pơdơ̆ng brơi. Ñu lĕ mơi dŏ hăng lŏn čar ƀing Việt Nam hŏk mơak ayŏng adơi ñu lĕ. Ƀu hmâo kơt ôh ñu lĕ. Lŏn ala rơbeh rơbê. Đuaĭ hyu hmâo tơlơi rơngai. Ƀu hmâo kơnap sa mơta kơt ôh. Anŭn yơh gah nhân quyền anŭn. Bơ gah tơlơi đaŏ ñu mă ơi Sitrak hăng Siu Kim tăm yơh. Samơ̆ tơlơi anai anŭn ñu lu mơnuih thâo yơh đa. Samơ̆ ƀu khĭn lĕ kơ đĭ. Pơdŏp hĭ pih yơh. Yua tui anŭn yơh ră anai kơmơi mơđung tơlơi yăt lĕ ruă ruê kơ miêt đa ayŏng đa adơi. Brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip miêt wa ayŏng adơi ƀôn sang hiư̆m pă ta ngă. Hơnai lu laih, ană ƀôn sang ta djai laih. Dăng đaŏ ta pơdjai, dăng đaŏ ta pô yơh. Arăng ƀuh, arăng trŭn trực tiếp, arăng tơña hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Rơngai yơh, mơak yơh hiư̆m pă. Laih dơ̆ng quốc tế iâu nao pơdih dơ̆ng ñu pơdưm nao Jrai dơ̆ng mơ̆ ngă, ƀu yơh, ñu pơhiăp. Ñu pơdah brơi, mục sư ñu dưm Siu Kim anai, ơi Sitrak anai. Laih dơ̆ng gah hăng tơmă bruă hăng tơlơi geh gal hiư̆m pă ñu brơi tuan yơh. Ñu pơdah ñu hiăp brơi. Yua anŭn lŏm ta kơ ta ƀuh ană ƀôn sang ta hmâo cơ hội ôh tơdah ta ƀu thâo plih ôh mơ̆ng anai. Yua anai rơnŭk anai lĕ thŭn ta anai thŭn sui laih. Anai lĕ 2024 laih. Kơ tơlơi ta tŭ mă bruă ră anai. Arăng čang kiăng mơ̆ng thŭn anai mơ̆, brơi ană ƀôn sang ta sa ai, sa pran, sa jua hăng tơlơi pơhiăp. Sĭt nik anăm ƀlŏr ta pô. Anŭn tơlơi hiăp ta ƀlŏr anŭn anai ñu tŭ hăm guah hăt lăm ră mơ̆. Anai ñu dua hrơi, ha hrơi, klâo hrơi ră mơ̆ răm ta. Yua hơget? Lŏ ƀlŏr. Čăp năng ñu pơ sang anŭn dŏ sang hluh tlôn sum, hluh tlôn mơ̆ čut. Dŏ pơ sang păt klep sang ƀơ̆ng hlăp blang mơ̆ ƀôdah. Jơ̆n nao pơ arăng hiư̆m pă rơngai mơak drŏng đôč ñu lĕ yơh. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip sang anŏ ñu pô. Lŏm ta kơ tơlơi yăt lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Anŭn mơi čang rơmang, rơkâo abih bang tơm mă bruă ƀing tha čan yang, ƀing mục sư. Ră anai ih ƀuh laih Yuan lĕ ñu mă ƀing mục sư, ƀing tha čan yang, ƀing khŏ kơ kơnong kơnăp tăm yơh tơm pơ anăp. Ñu tuh nao prăk. Prăk ăn thu ôh ƀiă prăk tơ ñu ôh mĕt wa brơi ih thâo anŭn ñu čem tơ ih. Prăk anŭn lĕ ñu čem tơ ih lĕ prăk ñu sĭ pơtâo ih anai, sĭ lŏn ih anai, sĭ kơyâo ih anai, sĭ mah ih, sĭ pơsơi ih yơh. Ñu mă prăk anŭn ñu čem ih. Ƀu djơ̆ prăk mơ̆ng Hà Nội ôh ñu tuh tơ ih. Khă dah ih lĕ đom hnưh ñu kơ hiăp tơ kơ ñu hmâo. Hnưh lĕ ih ta ană ƀôn sang Đêga ta hmâo hnưh tơ ñu ôh. Ñu đom hnưh ta. Ƀu yơh. Ră anai ană ƀôn sang ta ôr đa 1 tỷ, đa 2 tỷ yơh đom hnưh anŭn huĭ rŭng ai anŭn đa sĭ drơi jăn pô kiăng tla hnưh tơ ñu. Ƀing anŭn tơlơi anŭn ih anăm rŭng răng ôh. Ƀing ih ƀu đom hnưh ñu. Ñu đom hnưh ta sui laih. Ñu ka pluh tla ôh. Ih thâo ñu trŭn pơ ta, mơ̆ng miền Bắc ñu dih ƀing Yuan trŭn pơ ta. Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Trŭn ta kơ ñu ngă, ñu nao mă kơnơ̆ng dŏ ƀơi kyâo, kơnơ̆ng sĭ kyâo đôč yơh, sĭ ƀơ̆ng, sĭ ƀơ̆ng kyâo yơh. Ngă anai sang blơi rơdêh, pơit anai, ană biă hrăm čăt ngao. Pih kyâo hĭ, sĭ tơlŏ pơtâo. Sĭ tơlŏ pơtâo pih kơdơ̆ng sĭ čuah, sĭ čuah kơdơ̆ng pư̆ čư̆ yơh. Noh ia ñă thủy điện. Sĭ čar arăng dơ̆ng, ƀu yơh. Anai abih lĕ djăp lŏn čar tơpơngư ta abih ñu sĭ čih laih kơ ñu sĭ dơ̆ng anai. Sĭ ană biă dơ̆ng, ană čô dơ̆ng, mă bruă Arab Saudi, sĭ Arab Saudi anai. Đa anai sĭ Trung Quốc anai, đa anai sĭ Đài Loan anai, ƀu yơh. Tơlơi anŭn ta ƀuh, đah đong pơmă ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh lăng ôh tơlơi anŭn. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ih ƀuh laih lơ 11 blan 6 thŭn 2023 lĕ ană ƀôn sang ta pơtuh pơphao anŭn. Ka năng ôh. Ñu phat kơđi, ih ƀuh ñu phat kơđi. Ñu lĕ ta khủng bố, ta mơnuih ană ƀôn sang ta Đêga ta ƀu khủng bố ôh. Anai yơh tơm tơlơi soh đa anai sư wăng măt đa sư ih kuing kơ đa. Ih mŭt mlô kơ ih ƀuh yơh. Anai sư dŏ sư hlơi nao hmư̆ kơ ñu anŭn. Anŭn Đêga News anai lĕ grăp hrơi mông phang khăng kơ tơlơi bruă ñu pơhiăp anai lĕ ƀu čang hmư̆ ôh. Thậm chí đài quốc tế laih dơ̆ng čăt ngao ƀu lăng ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Arăng lăng pơhơđeh kơ kăn hmư̆ lĕ mơ̆ kơ tơlơi anai. Ƀu găl ôh. Pơ sư lĕ pô ñu mơ̆ng Hà Nội trŭn anai ta người dân bản địa lĕ čăm piêng ta krư̆ ta dơ̆ng, lĕ phat kơđi ta dơ̆ng hiư̆m pă găl mơ̆. Yua anŭn ta dŏ sem lăng. Anŭn mông anai Jrai News Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng ƀôn sang khŏm ăt sem lăng, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng tơlơi čun ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơñen kơ tơlơi yit lê, hơdip hăng Yuan anai. Bơni abih bang.